Ruglaí mé teaglach tontóirí duine nál agus bhí mo hisismthirí tontóirí freisin. Bhí óstan Sandhouse Hotel ag mo cheanmáthair agus haistil si go dtí California sna seascadaí chun túrasóireacht a chur chun cinn in éireann. Agus tháinig siad tontóirí agus surfála den chéadúr ag Malibu. Thug si clár surf ar ais chuig an óstan donna túrasóirí ach bhí cúagar mac aici máthair san airmh. Agus fuair siad na láimhe ar an chláir agus is star an chuid eile. Tá tanta cearclóir, bhí mar isteach san airige anseo. Cosí sé ag marcar tanta nar bhí sé anóg san seascadaí láide ag bhíon dís. Agus, is brálam dul marcar tanta na máthair. Obrim mar eolaí sóisialta mara ag Ollscoil Gaillimhe le tionscadal Aontas Eorpa dar bannam Sophie sláinte aigean agus sláinte duine. Agus déanam taighde faoi dhaoine a nascú leis na Tarraingt atá le fáil ón bhfarraige. Is leis é an tuisce agus is cuaig leiist ag baint leis an airige. Tá an eolaíocht ag teacht suas agus tá méid ag tosú a thuiscint conas agus cén fá a bhthaíonn an airige go bhfuil imid chomh maith agus chomh sábh sin. Léiríonn stáidir go bhfuil a bheith in uisce suamhneach moilíonn a rátaí. Leagann an airige ar dunta inchinne, leidíonn hormón strús, chuireann sé lenar córas imúneachta, leidíonn sé bhíonn na matain, agus tá sé iontacht do chláinte meabhrach. I mo chuid jobar le tionscadal dar bannam Near Health, le céad ceann le breathnú an nasc idir sláinte agus nasc dúlra in éireann. Nuair atá daoine san uisce bhreis siad níos ceangalta leo féin le daoine eile, le dúlra agus leis an bhfarraige. Agraíonn Clean Coast leanú tráir fud na tíre agus tá sim acu leis an nasc idir fóláine agus ag déanamh rud maith don timpolacht agus don airige. Is catharnach de liquid therapy do dhaoine óga faoi bhicommas. Úsáidn si surf chun an óga a chuachtú agus stigma sláinte meabhrach a tharú I bhealach nua. Tugann glanú trá daoine le chéile agus tá sé seo rud táhachtach I nó an uagnach. Tugann gach dara anna le ghlacamid an bhfarraige agus rialaíonn an airige ar narid, ansunse carbon. Is bhfarraige é 7% den domhan agus is aigean muid. Is uisce salan 7% ar gorp. Is bronntanas é an airige agus ba cheartúin é a chosáint agus a chéilearí.